И Кадыров, и Кадыров бандит. 16 числа. И бандит ву. И Назаран мох цхьа хӀиттийна цо иза, маха цунна тоьхна. Тахана тӀехь юха вала а бина шаьш, издеваться дина, коьртах урс диттина, кханахьа корта эккхийтина, мозг хӀаллакйина, ша хӀинца къемат де дина валийна цхьаъ, а шолгӀа суьйрина, эсхана 9 шо долу кӀант, шолгӀа суьйрина вахдаьлча халавелла цара цхьаъ, тахана дац чу ваьккхина. Белизна, шу белизна а дуттий, и мехий яц, и цӀий бех бо цара. Соляркаш дуттуш, мехий дац цара, соляркаш царна, и бех бо цара. ТӀаккха и цӀий нанош мичара дойр ду те, и мехий эца? И цӀий цӀандан ахчанаш ма дац нехан. Уьш цӀанбаан хӀума ма дац нехан. ТӀемалой беш, тӀемалой бу олий, берийн сур хӀаллакдеш бу. ТӀемалой ма бац цара хӀаллакдеш. ТӀемалой, террорист бац тӀемалой, бандиташ бац тӀемалой, шайн йиш ваш. Шайн мохк ларъеш бу. Шайн мохк ларъо арабевлла вай вежарий бу. Нана йиш ваш лардан арадо бераш. ТӀемалой, уьш тӀемалой бу, чип тӀемалой бу.